Мы на сегодняшнем совещании рассмотрим ситуацию в лесном комплексе России. 2002 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейӕ фӕсарӕнтӕм нал уыдзӕн хъӕдӕрмӕг ласӕн. Ивгъуыд азы кӕрон уынаффӕ бафыста нӕ бӕстӕйы президент. Уӕрӕсейы хицауады раз та ӕвӕрд ӕрцыди ног закъоны проектыл бакусын хъӕд бахъахъхъӕныны тыххӕй. Уӕдӕ цалынмӕ закъоны тыхы нӕ бацыди, уӕдмӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕмткӕй хъӕд бахъахъхъӕныны куыст куыд ӕвӕрд у Ирыстоны, уый раиртасыныл бацархайдтам ацы программӕйы. Ног аз алы хатт йемӕ ӕрхӕссы амонд, цин ӕмӕ удӕнцой. Бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, уӕд районты центрты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы райгом вӕййынц зазбӕлӕсты армукъатӕ. Стыр, ныллӕг, пӕлӕхсар заз ӕмӕ нӕзы бӕлӕстӕ. Уӕйгӕнджытӕм цыфӕнды аргъӕй дӕр разындзӕн бӕлас. Нӕ сезон райдайы фынддӕсӕм боны ермӕ, декабрӕй. Нӕ базар райдайы кусын сабыргай. Фӕлӕ бӕрӕгбӕттӕ тагъд фӕвӕййынц. Заз бӕлӕстӕн ӕрхӕццӕ вӕййы сӕ рӕстӕг адӕмы агъуыстытӕ аив кӕнынӕй ӕмӕ февзӕрынц брондӕтты. Адӕмӕй дӕр йӕ цӕсгом кӕмӕн куыд хъӕцы, афтӕ фервӕзынц сӕ бӕрӕгбоны нысантӕй. Цӕсгомджындӕр чи у, уый йӕ брондонмӕ бахӕццӕ кӕны. Чидӕртӕ та сӕ фӕндаджы астӕу дӕр асхойынц, нырмайы аргъ цы у, зӕгъгӕ. Уый бынтон тӕригъӕд хъуыддаг у, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Дӕхи загъдау, ног азы ма йын фӕцин кӕн, фӕкув уыцы заз бӕласмӕ, мӕ йӕ къуырийы фӕстӕ аппар, уый мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. О, ӕгъдауӕй баззади кӕддӕриддӕр заз бӕласӕгы, фӕлӕ ппарын, стӕй судзын уый раст нӕу мӕмӕ гӕсгӕ. Ӕхсызгондзинад нын ӕрхӕссы, хӕдзар ног азы рӕстӕг нӕ зыйы тӕфӕй куы байдзаг вӕййы, уӕд. Бирӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ равзӕрын кӕны. Хистӕрты зӕрдыл ӕрлӕууынц сабидуджы мысинӕгтӕ, царды хорздзинӕдтӕ. Уыдон сты удӕн ӕхсызгондзинад хӕссӕг нывтӕ. Фӕлӕ ма уыимӕ заз ӕмӕ нӕзы бӕлӕстӕ хорзырдӕм ахадынц ӕнӕниздзинадыл. Заз ӕмӕ нӕзы бӕлӕсты сӕвзӕры ӕнӕзынгӕ буаргъӕд фитонцид. У пайдахӕссӕг ӕмӕ сыгъдӕг кӕны бӕласы алыварс уӕлдӕф, фӕхъахъхъӕны йӕ алыхуызон низтӕй ӕмӕ бактеритӕй. Бӕлас куы акалай, уӕддӕр ма дзы фитонцид нӕ фӕхицӕн вӕййы ӕртӕ къуырийы бӕрц. Буаргъӕд адӕймаджы сыгъдӕг кӕны вирустӕй ӕмӕ рӕуджыты низӕй, йӕ тӕф та хорз ахады нервытыл. Дыууӕ къуырийы хӕдзары цы зазбӕлас алӕууы, уымӕн сырӕзынӕн 20 азӕй къаддӕр нӕ бахъӕуы. Ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ бирӕтӕ балхӕнынц аразгӕ зазбӕлӕстӕ. Кӕд ӕмӕ аслам не сты, уӕддӕр ӕрдзӕн къаддӕр зиан хӕссынц. Ам дӕр бирӕ хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕсарӕнты цы кӕнынц? Фӕсарӕнты уыцы зазбӕлас фӕстӕмӕ йӕ хырхӕй лыстӕг ӕркӕрдынц, ӕмӕ та йын ногӕй дзы спайда кӕнынц. Спайда кӕн цы хуызы? Куыд удобрение, афтӕмӕй бӕласы бын апырх кӕнынц. Зазбӕлӕсты раст утилизаци нырма Уӕрӕсейы парахат нӕу. Арӕхдӕр сӕ ӕппарынц бырӕттӕм, стӕй сӕ басудзынц. Стӕмтӕм ис сӕрмагонд машинӕтӕ, зазбӕлас чи ныллыстӕг кӕндзӕн, цӕмӕй дзы зӕххъацӕнтӕ рауайа. Кӕмдӕрты сӕ бахӕссынц зоопарктӕм, цӕмӕй сӕ сырдтӕ ӕмӕ цъиутӕ бахӕрой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Ирыстоны ахӕм мадзал нӕй. Ӕнӕмӕнгӕй, кӕд абон бон дзурӕм ӕмӕ мӕнӕ бырӕттӕ, зӕгъгӕ, авг хибарӕй ӕмбырд кӕнын хъӕуы, мӕнӕ ацы пластмасс хибарӕй, уӕд ӕнӕмӕнгӕй скӕнын хъӕуы мӕнӕ миосы крой, йосы хырхтӕ кӕмӕй ӕркӕрддзысты, ӕвӕццӕгӕн мӕ ахӕм саразын хъӕуы. Саразынмӕ-иу мӕнӕ чи ӕмбырд кӕны бырӕттӕ, уыдон-иу зазбӕлӕстӕ сӕмбырд кӕндзысты ӕмӕ-иу сӕ ӕркӕрддзысты. Лыстӕг ма афтӕмӕй дарддӕр уӕддӕр пайда хӕсдзысты. Дзырдӕн зӕгъӕм, Америкӕйы Ног азы цы зазбӕлӕстӕ акалынц, уыдонӕй скӕнынц гӕххӕтт. Австрийы та сӕ пайда кӕнынц ӕхснырсӕджы ныхмӕ хостӕ саразынӕн, Швецийы та сӕ сугтӕ ӕрсӕттынц. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй чидӕртӕ ныр дӕр ма нӕ зонынц, армукъаты цы зазбӕлӕстӕ фӕуӕй кӕнынц, уыдон рӕзын кӕнынц сӕрмагонд питомникты. Уый тынг размӕдзыд хъуыддаг у. Пайда дзы кӕнынц, фӕстаг домӕнтӕн дзуапп цы техникӕ дӕтты, уымӕй. Бӕлӕсты куыстгӕнӕг компанитӕ сты ӕртӕ хуызы. Сӕ иутӕ мыггаг уӕй кӕнынц, нӕмгуытӕ арӕхдӕр балхӕнынц Кавказы, Турчы, Гуырдзыстоны, Арменийы ӕмӕ Азербайджаны. Иннӕ куыстуӕттӕ сӕ ныссадзынц ӕмӕ сӕ рӕзын кӕнынц дыууӕ-ӕртӕ азы. Фыццаг рӕстӕг ӕрӕгмӕ фӕрӕзынц. Дыууӕ азмӕ цыппар сантиметрӕй фылдӕр не свӕййынц, фӕлӕ стӕй хъуыддаг тагъддӕр ацӕуы. Зӕххӕй куы сзынынц, уӕд сӕ ныссадзынц быдырты суанг сӕ афӕлдахыны онг. Кӕм сӕ фелхӕнӕм, уым алы гӕххӕттӕ раттынц бӕлӕстӕн, цӕмӕй ома давд не сты, мӕнӕн алы гӕххӕтт дӕр ис, уӕй кӕнынмӕ дӕр. Питомникты кусджытӕ алы заз бӕлас нӕ ракӕндзысты. Уӕймӕ чи бӕззы, уыдонмӕ фыццаг эксперттӕ ӕркӕсынц ӕмӕ дзы равзарынц, дарӕн кӕмӕн нал ис, ахӕмтӕ. Уӕрӕсейы ахӕм фӕзтӕ стӕм не сты. Уӕй цы заз бӕлӕстӕ фӕкӕнынц, уыдоны фылдӕр ӕмбис санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ калинаг вӕййынц. Лӕмӕгъдӕртӕ цӕмӕй иннӕты зайын ма хъыгдарой, уый тыххӕй сӕ ахауын кӕнынц ӕмӕ сӕ ауӕй кӕнынц. Афтӕмӕй ма уый фӕстӕ дӕр пайда дӕр ӕрхӕссынц, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ барухс кӕнынц. Экономикӕ кӕд афтӕ арӕзт у, ӕмӕ уӕйгонд заз бӕлӕстӕ питомниктӕн ӕфтиаг кӕд иу сезон ӕрхӕссынц, уӕддӕр пайдахӕссӕг сты. Пайдайы тыххӕй уарыны ӕмӕ хъызт рӕстӕджы дӕр уынджы фӕлӕууынц уӕйгӕнджытӕ. Махӕн дӕр цӕмӕй игуцъугӕ сӕ бакусӕм, мах дӕр уый тыххӕй ам лӕууӕм. Уӕдӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, армукъатӕн зазбӕлӕстӕ кӕй акалынц, уыцы хъуыддаг ӕрдзӕн стыр зиан нӕ хӕссы. Фӕлӕ арӕх адӕм ӕхца сфӕстауӕрц кӕныны тыххӕй ӕнӕвгъауӕй хъӕдты зазбӕлӕстӕ кӕрдын райдайынц. Фыдгӕнджыты ныхмӕ тохгӕнгӕйӕ алы аз дӕр ног азы агъоммӕ Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ саразынц рейдтӕ. Сӕ хӕс у, ӕнӕзакъонӕй нӕзыбӕлӕстыл йӕ къух чи сисы, уыдоны сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ бафхӕрын. Фӕбӕрӕг кӕнынц, зазбӕлӕстӕ чи уӕй кӕны, уыдоны гӕххӕттытӕ дӕр. Ныртӕккӕ куы нӕ бахъахъхъӕнӕм мах нӕ ӕрдз, уӕд нӕ кӕстӕртӕн ницыуал уыдзӕнис. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй закъонхалджытӕ се ппӕт дӕр ӕфхӕрд ӕййафдзысты Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ. 5000, 50 000 кӕнӕ 150 000 сомы аргъ хъӕды бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй чи калы, уыдон ӕфхӕрд ӕййафдзысты Уголовон кодексы 260 статьямӕ гӕсгӕ. Хӕсдзысты сын ахӕстоны авд азы онг фӕбадыны тӕрхон. Хъӕды хӕдзарадӕн къаддӕр зиан чи рхаста, уыдоны та административон кодексы домӕнтӕм гӕсгӕ ивар кӕндзысты. Исдзысты, цы бӕлӕстӕ акалдтой, уыдон дӕр, стӕй зайӕгойтӕ цӕмӕй калдтой, уыцы кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Кӕд ӕм аххосджын сты бӕрнон кусджытӕ, уӕд сӕ ивар кӕндзысты 50 000 сомы онг. Юридикон организацитӕн та фидын кӕндзысты 300 000 сомӕй 500 000 соммӕ. Алагиры районы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ рейдмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Алы кусӕгӕн дӕр снысан кӕнынц йӕ фӕзуат, арӕхдӕр уыдон вӕййынц заз ӕмӕ нӕзыбӕлӕстӕ ӕнцондӕр ракӕнын кӕм у, уым. Специалисттӕ сӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй фӕхъахъхъӕнынц кӕрӕдзийы ивгӕйӕ. Ирыстоны хъӕд уыйбӕрц нӕй, нӕзыбӕлас уыйбӕрц нӕй. Ме алчидӕр Бирмӕйыл ахъуыды кӕнӕд, уӕдӕг алчидӕр куы ракӕна бӕлас, уӕд ма цы баззайдзӕн, ай. Фӕлӕ ацы аз зӕрдӕ цӕмӕй барухс уа, уый ис. Алагиры районы иу адӕймаджы дӕр не рцахстой фыдракӕнд аразгӕйӕ. Фӕлӕ ацы аз дӕр ма ницыма рабӕрӕг кодтам. Нӕй, ӕцӕгӕн адӕм бамбӕрстой, ома ӕнцондӕр балхӕнынмӕ. Ис базарты, кӕм и нӕзбӕлӕстӕ, ӕнцондӕр балхӕнын абон нӕ гӕнӕн афтӕ. Ме мкусӕг Габуты Альбинӕ куысты фӕдыл хохмӕ арӕх абалц кӕны. Йӕ программӕ кӕрдӕг-ы фӕлгӕты телевизормӕ кӕсджыты зонгӕ кӕнынц алыхуызон зайӕгойтимӕ. Радзырдта сӕрмагондӕй зазбӕлӕсты тыххӕй дӕр. Тынг хъыг ӕм кӕсы, адӕм кӕй не мбарынц, зазбӕлас адӕймагӕн цас пайда хӕссы, ӕмӕ йыл уӕддӕр кӕй нӕ ауӕрдынц, уый. Уый мӕнӕ куыд сосир, офтӕ сыгъдӕг кӕны уӕлдӕф. Мӕ мын тынг хъыг вӕййы, куы фенын сӕ состӕй кӕннод исты хуызон кӕнын сӕ бынтон куы слыг кӕнынц, ма сын сӕ къуыдыртыл куы фембӕлӕм, уый бынтон хъыг мӕм вӕййы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕд бӕрӕг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фидӕны йӕ уавӕр додойаг ма фӕуа. Цӕст дарын хъӕуы канд зазбӕлӕстӕм нӕ, фӕлӕ ма иннӕ зайӕгойтӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг арӕхӕй-арӕхдӕр давын райдыдта хуымӕтӕг бӕлӕстӕ дӕр. Хъӕдмӕ арӕх зӕххы рӕуджытӕ дӕр фӕхонынц. Горӕтты ӕмӕ хъӕутты алыварс цыдӕриддӕр хъӕдтӕ ис, уырдыгӕй цӕуы муагуыр, уӕлдӕф сыгъдӕг кӕны. Иууылдӕр ӕй зонӕм, нырыккон царды уӕлдӕф цы чъизи у, уый. Ӕмӕ нӕ хъӕдтӕ куыннӕгӕй-куыннӕгдӕр куы кӕной, уӕд ма мын уӕхуӕдӕг ахъуыды кӕнут, фидӕны нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ууыл. Адӕм арӕх сӕхи хъуыдытӕй экологийы фарстытӕм се ргом нӕ раздахынц ӕмӕ нӕ фембарынц, хъӕды нысаниуӕг нӕ царды цы ахсджиаг у, уый. Ӕрвылаз дӕр зӕххы къорийы хъӕд акалынц 200 000 километры бӕрц. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕм ацы хъуыддаг уадиссаг нӕ фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ хъӕдкалыны хъуыддаг цы фӕстиуджытӕм ӕркӕны, ууыл стӕмтӕ ахъуыды кӕнынц. 100 000 сырдӕн нал вӕййы цӕрыны бынат, фесӕфынц 100 000 зайӕгойты хуызтӕ. Хъыгагӕн, се хсӕн разынынц сырх чиныгмӕ хаст чи сты, ахӕмтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, дунейы бӕлӕстӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕм акалдтой, уыдоны хсӕн Уӕрӕсе ахсы фыццаг бынат. Калд хъӕдты фӕзуат у 4200 гектармӕ ввахс. Цас къаддӕр бӕлӕстӕ уа, уыйас климат дӕр ӕвзӕрырдӕм ивдзӕн. Нӕ регионыл дӕр ӕй бамбӕрстам, температурӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Раздӕр-иу зымӕг бирӕ уазалдӕр уыдис. Уымӕн йӕ аххосаг ис, зӕххы къорийыл бӕлӕстӕ къаддӕргӕнгӕ кӕй цӕуынц, уый мидӕг дӕр. Зайӕгойтӕ цас къаддӕр уой, уыйбӕрц фылдӕр кӕндзӕн ӕвзалыгуыры диоксид, ӕндӕр ныхӕстӕй CO2 кӕй хонӕм, уый. Йӕ зианхӕссӕг миниуджыты тыххӕй уын дзурын нӕ хъӕуы. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ адӕм ӕрдзӕн фылдӕр тӕригъӕд кӕнын нӕ райдыдтой, ӕмӕ бӕлӕсты калыны хъуыддаг къаддӕр нӕ фӕцис. Сӕфынц хихджын бӕлӕстӕ, кедр ӕмӕ нӕзы, уый тыххӕй ӕмӕ сын сырӕзыны фадат нал ис. Ӕнӕауӕрдгӕйӕ калынц сыфджын ӕмӕ фидар бӕлӕстӕ дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, алы секунд зӕххы къорийы калд цӕуы 20 гектары бӕрц бӕлӕстӕ. Хъӕд куыд ӕнцонӕй ӕлвынынц, фӕстӕмӕ дӕр ӕй афтӕ ӕнцон у ногӕй ӕрзайын кӕнын. Цӕмӕй бӕласӕй хъӕд рауайа, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ рӕстӕг. Фӕндзай азӕй 100 азмӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ма ноджы фылдӕр рӕстӕг дӕр бахъӕуы. Ирыстоны хъӕды фӕзуат у 249 мин гектармӕ ввахс. Нӕ республикӕйы зӕххытӕй 32% ахсынц бӕлӕстӕ. Се ппӕты дынджырдӕр фӕзуат ис Дигорайы районы ӕмӕ ахсы 53% йе ппӕт бӕстыхайӕ. Се ппӕты къаддӕр та у Рахизфарсы районы. Зӕххӕн у ӕрмӕстдӕр йӕ иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хайы проценты бӕрц. Махмӕ Ирыстоны сӕйрагдӕр хъӕды мыггаг у тӕрс. Йемӕ ӕмраст кӕнынц фарфхъӕд, фатхъӕд, сусхъӕд. Хохы рӕзынц бӕрзбӕлӕстӕ, наз, ӕхсӕлы, залгъӕд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Тулдз бӕлӕстӕ нӕм сӕхӕдӕг нӕ зайынц, уыдоны хъӕуы садзын. Алы районты хъӕдтӕ дӕр сты хъӕды хӕдзарадты бӕрны. Алагиры районы хъӕды хӕдзарад ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ куыст. Куыд дзурынц, афтӕ фӕстаг рӕстӕг районты хъӕд ничиуал давы, уымӕн ӕмӕ хъӕдгӕстӕ сӕ цӕст лӕмбынӕгдӕр дарынц уыцы хъуыддагмӕ. Уыдонмӕ алы бӕлас дӕр бӕрӕггонд у, кӕцы ран ис, цавӕр мыггаг у ӕмӕ цы уавӕры ис. Мӕ мӕнӕ куы фӕзӕгъынц делянкӕ зӕгъгӕ скӕнӕм, уӕд мах ӕмӕ кӕсӕм, исты куыст бакӕнын хъӕуы, уӕд ацы чиныг ам кӕнӕн дзы ис, нӕ уыдон ам фыст сты ацы чиныджы. Иуӕцмӕ бынаты гӕнӕн ис, нӕй, уыдон мах чиныгмӕ кӕсӕм. Хъӕды хӕдзарады алы инспектормӕ дӕр ис йӕхи зӕххы хай. Уымӕн алы бӕлас дӕр бӕрӕггонд у. Цыфӕнды ивддзинӕдтӕ дӕр ыл куы рцӕуа, уӕддӕр сӕ хъуамӕ чиныджы сбӕрӕг кӕна. Инспектор Зозыккаты Ацӕмӕз кусы хъӕдгӕсӕй 10 азӕй фылдӕр. Хъӕдимӕ баст у йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фыд дӕр куыста хъӕдгӕсӕй ӕмӕ-иу арӕх абалц кодта йемӕ. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ йӕ куыстӕй куы райа, уӕд йӕ фӕндагыл цӕлхдуртӕ дӕр къаддӕр уыдзӕн. Хъӕдмӕ лӕг сӕ куы зӕгъӕм, уӕд цӕуы улӕфынмӕ. Зилыс дӕ бӕрнгонд бынӕттыл ӕмӕ дзы ӕппӕт фыццагдӕр хъуамӕ мацы фыдбылызгонд ӕрцӕуа ӕмӕ хъахъхъӕныс, фыдбылызтӕ дзы ис ӕви нӕ. Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕг йӕ баргонд зӕххыл фыдракӕндтӕ не рцыд. Паддзахад сын сӕ куыст зынгӕ фенцондӕр кодта. Балхӕдтой сын хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ сӕ бон ныр арӕхдӕр цӕуын у бӕстыхӕйттӕ бӕрӕг кӕнынмӕ. Хъӕдӕй кӕнынц арӕзтадон ӕрмӕг, гӕххӕтт, музыкалон инструменттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕд ракӕнынц, цӕмӕй бынат ссыгъдӕг уа ног бӕстыхай саразынӕн, кӕнӕ та хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ кӕнынӕн. Уымӕн ӕнӕмӕнг хъӕуынц бардӕттӕг документтӕ, фӕлӕ арӕх адӕм ахизынц закъоны сӕрты ӕмӕ ӕвастӕй ралӕууынц бӕлӕстӕ калыныл. Бӕласӕн бирӕ азтӕ хъӕуы, цӕй тыххӕй бӕлас рӕза, ӕмӕ бацумӕ йӕ акъуыр йӕ рӕбынӕй, уый раст нӕу. Фӕлӕ иу хатт ма зӕн, уӕддӕр адӕймаг кӕддӕриддӕр пайда кодта хъӕды хӕзнатӕй. Меудонӕй иу нӕмӕнгӕй у суг. Уымӕ гӕсгӕ ис бар, ныр бартӕ радтой. Рдӕбон дӕр ма загътон, йӕхи гъдауӕй чи ахауди мӕ чи афӕлдӕхт, уыцы бӕласӕн ис, уыцы бӕласӕй ис пайда кӕнӕн. Ныртӕккӕ хӕдзары арӕх бахъӕуы суг, уӕлдайдӕр хъӕуы мидӕг, ӕмӕ хицауад ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ сфидар кодта домӕнтӕ. Кӕй хъӕуа, чи бацӕуы сугмӕ, уый чи дымгӕ фӕлдӕхты, революци кӕй хонынц, уый мӕнӕ ӕрдз йӕхӕдӕг кӕй амардта, ахӕмтӕм бацӕуы, йӕхӕдӕг ӕй ссары, вӕййы ам йӕ паспорт рафыссӕм лӕвар. Инспекторимӕ ацӕудзӕнис. Бавдисы ӕмӕ мӕ скӕнын. Уый фӕстӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ бӕлӕсты чиныгмӕ ӕркӕсынц, ис уыцы бӕлас уырдыгӕй раласын ӕви нӕ. Йӕ раласыны ӕмгъуыд вӕййы 3 боны. Йе бон раласык нӕ бауд, мӕнӕ къӕвда или изӕр рӕстӕг ис мӕ. Уӕд фӕззӕр бацу фӕстӕмӕ уый ныффыссы мӕ йе бон кӕд раласы. Фӕлӕ уыцы закъоны ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, суг кусынӕн кӕй хъӕуы, уымӕн закъонӕй пайда кӕнӕн нӕй. Дӕнцӕгӕн, горӕтгӕрӕтты сугыл хӕринаг чи кӕны, уыдонӕн артаг ссарын тынг зын вӕййы. Хӕринаджы адыл уыйбӕрц нӕ ахады, фӕлӕ сугӕй асламдӕр у. Ӕрхойӕн тӕрсугӕй мебельни отходтӕй. Тӕрсуг хуыздӕр у, йод дӕр хуыздӕр у, стӕй йӕ зынг дӕр хуыздӕр лӕууы. Фӕлӕ цӕмӕй адӕймагӕн суг фаг уа, уый тыххӕй цымӕ хъӕдгуыстгӕнӕн куыстуӕттӕ цӕййас уой? Стӕй Ирыстоны хъӕуты бирӕ хӕдзӕртты газ нӕй. Хохы кӕцыдӕр хъӕутӕм та йӕ уадзгӕ дӕр нӕма бакодтой. Кӕм сын хъуамӕ уа суг? Бирӕтӕм машинӕтӕ нӕй, цӕмӕй горӕтмӕ ссӕуой суг ӕлхӕнынмӕ. Хъӕд та сӕ разы ис. Куыд ис алыг кӕнӕн ацы фарст? Закъонмӕ гӕсгӕ, хъӕды бӕлӕстӕм ӕвналӕн нӕй, фӕлӕ иугӕр искӕй ӕрцахстой ӕмӕ йӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ бахӕццӕ ис, уӕд ын тӕрхон кӕндзысты йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр кӕсдзысты, ӕцӕгӕйдӕр хъуыдис хӕдзар сугӕй хъарм кӕнын ӕви нӕ, уымӕ. Цӕмӕй ма уыдис хъарм кӕнӕн цӕрӕнуат, искӕй ӕнӕниздзинад дзы хъыгдард ӕрцыд ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Афтӕмӕй гӕнӕн ис, ӕмӕ аххос ист ӕрцӕуа. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты, экологийы уавӕрыл чи тыхсы, ахӕм адӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ис экологон бархионты къорд «Сансара». Йӕ уӕнгтӕ ӕнтыстджынӕй архайынц нӕ республикӕйы экологийыл, сарӕзтой бирӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй ӕрдз фӕсыгъдӕгдӕр уа. Фӕлӕ сӕм уӕлдай ахсджиаг кӕсы бӕлӕсты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕлӕстӕ ныссадзынц. Ӕнӕбӕласӕй цард нӕй, улӕфын нӕ бон нал уыдзӕнис, алварс ницуал баззайдзӕнис. Фӕлӕ ма сӕм ис раппӕлинаг иу миниуӕг. Ӕрмӕстдӕр сӕ къорды фӕрцы бӕлӕстӕ кӕй нӕ бахъахъхъӕндзысты, уый ӕмбарынц ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ парахат кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрты хсӕн. Мах рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ скӕнӕм уроктӕ скъолайы экологическая грамотность, уый тыххӕй ӕмӕ ног фӕлтӕртӕй хъуамӕ ӕмбарой, куыд ахсджиаг сты экологийы проблемӕтӕ. Мӕн тынг фӕндид, цӕмӕй нӕ куыстыты руаджы ахуырдзаутӕ, студенттӕ иууылдӕр нӕ командӕмӕ дӕр цӕуой, кусгӕ дӕр кӕной, ӕмбаргӕ дӕр ӕй кӕной, куыд алкӕй бон дӕр куыд у кусын, уый. Ногиры цӕрӕг Бӕззаты Владимир зӕронд бӕлӕстӕн балӕвар кӕны ног цард. Адӕймаджы йӕ хъысмӕт кӕцырдӕм фӕзилдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Владимирӕн йӕ цӕхӕрадоны уыдис абрикосы бӕлас, дыргъ нӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ йӕ нӕлгоймаг сфӕнд кодта акалын, фӕлӕ йын ӕй йӕ мад нӕ бауагъта. Йӕ рӕсугъд къалиутӕй йын хъуамӕ зӕгъын исты ӕрхъуыды кӕнон. Мӕджы ӕрхъуыды кодтон мӕнӕ саразон афтӕ мӕ дидинджытӕ вӕрон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Владимирмӕ тынг табугӕнӕг ахаст ис ӕппӕт бӕлӕстӕм дӕр. Куыд дзуры, афтӕ нырма цӕргӕсы бӕлас кӕны, ууыл йӕ къух никуы сисдзӕн. Ӕмӕ куыдӕй? Цыфӕнды дӕр зӕххӕй ссӕуа, уый дӕр уд у. Уый дӕр дон нуазы, уый дӕр улӕфгӕ кӕны, уый дӕр ӕмбарын хъӕуы. Уӕдӕ афтӕ куы калай, уӕд хатыр дзы ракурджын, ахӕм хатыр цӕмӕ. Ирыстоны бӕлӕстӕ уӕлдай кадджын уыдысты кӕддӕриддӕр. Диссагӕн дзуринаг Нарты фӕткъуы бӕлас, аннӕ ахӕм тулдз ӕмӕ ӕнгуз. Ӕнгуз бӕлас тӕргайгӕнаг у, ӕмӕ-иу уымӕн ссис фысджыты радзырдты ӕмӕ таурӕгъты архайӕг дӕр. Ӕнгуз бӕлас карз дам у. Ӕнгуз бӕлас калыны тыххӕй ӕртӕ кӕрзын кӕнынц. Мӕ дыргъбӕлас уымӕ йеддӕр у, уый дын дыргътӕ дӕтты, уый дын йӕ дыргъ радты, йӕ бахӕрыс. Мӕ уымӕ уый нымайын нӕ хъӕуы, уый дӕр нымайын хъӕуы. Нӕ рагфыдӕлты историмӕ ӕмӕ сӕрвылбоны цардмӕ ма не ргом раздахӕм. Куыд ӕй бафиппайдтам, афтӕ дзуары бынӕттӕ сты хъӕдыварс кӕнӕ сӕ астӕу. Сусӕггаг нӕу, уыцы зӕххы арӕнтӕй бӕласы сыф ӕмӕ къалиу дӕр рахӕссыны бар никӕмӕн ис. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕтк дӕр нӕ фыдӕлтӕм хуымӕтӕг нӕ уыд. Дзуары алыварс-иу уыди бӕлӕстӕ, кӕцытӕ-иу хъахъхъӕдтой уыцы сыгъдӕг бынат. Ӕмӕ дзы улӕфт дӕр уыди, улӕфӕн дӕр дзы ӕнцондӕр уыдис. Стӕй цӕмӕдӕр-иу адӕм, мӕнӕ Зилахар-иу куыд ӕрӕмбырд вӕййынц адӕм, афтӕ бӕлӕстӕ дӕр кӕрӕдзийыл сӕхи банцой кӕнынц. Мӕ йом куывд дӕр Хуыцау хуыздӕрӕй фӕисы. Ӕвӕццӕгӕн ма нӕ рагфыдӕлтӕм уыди цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, кӕцытӕ уыдон зыдтой, ӕмӕ абоны бон мах се ппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ зонӕм, фӕлӕ нӕ уӕддӕр уырны, раст кӕй кодтой. Ӕрдзы хъӕдгӕмттыл куы афӕлгӕсай, уӕд зӕрдӕ нырризы. Адӕм ӕй тонынц, ӕргӕвдынц, халынц ӕмӕ сафынц. Фӕстиуджытыл хъуыды нӕ кӕнынц, фӕлӕ иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ дзуапп куы радта, уӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ адӕймаджы пайдайӕн нӕ уыдзӕн. Афтӕ куы уаид, мӕ ахадгӕйӕ дӕр куы архаиккам, мӕ хъӕд нын цы дӕтты, уыдоныл райсомы боны хъуыдыгӕнгӕйӕ. уӕд ма ницы кӕны. Фӕлӕ мӕн фылдӕр уа, ӕз стырдӕр бӕлас афӕлдахоныл куы архайӕм, уӕд нӕ уыцы зондахаст хорзмӕ не ртӕрдзӕни. Ныртӕккӕйы рӕстӕг адӕмы цӕмӕндӕр закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ цӕрын нал фӕнды. Ӕнцондӕр сӕм кӕсы фыдми ракӕнын, сӕхимӕ ӕрдз бахъахъхъӕны бӕрнондзинад нӕ исынц. Мах бӕсты йын иннӕтӕ дзуапп ратдзысты йӕ охыл. Ирон ӕмбисондмӕ гӕсгӕ ӕрдз нӕ дарӕг, не сфӕлдисӕг у. Ӕмӕ кӕд ӕцӕгдӕр афтӕ у, уӕд ыл цӕуыннӕ аудӕм ӕмӕ йӕм цыфӕндыйы цӕстӕй цӕмӕн кӕсӕм? Ау, фидӕны фӕлтӕртӕн хъуамӕ хорзӕй мацы ныууадзӕм? Цы ма баззад зӕххыл, уый быныскъуыд хъуамӕ мах скӕнӕм?